Kedamtang arni neli bangso channel along isi video selam pon, lake kanghon arun me alam arjanso aphan. Nanglitum akanghon pen ajoine labangso welcome back video masapso chelang me chit an kedolo. Reel atum le isi bak reels viral lo pu tangte lason thor klem thupi titi asonsi part 1 ke viral tangdet le, next ke part 2. Chumolom ne bangso YouTube channel along ingsamri, labangso isi ke ne ok ringnudet, lasi ne hospital damlo. Amatsi doctor abang dawai nangtokdunlo. Adap samus hini chonot, anerlo samus hini, mo ajo me kejang samus hini. Chokpo doctor, adawai si bijoi no, ilong ana samus ave. Well, neli helo sot kurus nangman pero kata nangtum aphan lamthe apuru. Lasi langlonang labangso kanghon arun me ingkung hini along akehai Bhupen Teron kopisi kapaklang pon ma. Lasi hula part 1 along akeplang kari, akeme kari abang aning chiruilo ma chirire. Let's recap. Ne part 1 a video keselam ahut bangso angkung aphan abang nangpaklang pon ateng ne det. La klarbong apiso abang helo part 1 along ador kesuk keso ahormu kari abang lo. Lasi ingkung si jutpo nang arang apor mate ha kejut apor ahut klarbong ano arvi ar-e karjulong alam. Athil, nangpisi la-an chepalu nangpo. Ladet le arloso kali ke, nangphan nangchinghon thekthe arloso le chonghoipo. Athil, lapu kali, lason mathari, chepaningding tha, arnam le ardom pinon. Athil, nang ko-ansi chepaningding nanglang, ko-an ne kabor-ipi, keklempi, chepadukpi si ale dolang, klempi pedetnon. Athil, lapu kali, kanghon kepijo pijo pensi kevang, chinghon bom tu, chepaning. Ahokvek lapuson do-i ma, nanglitum chetong longlo ma? Komantu ne lapen komantu ne apor ke ning amatha pahini lekok titi. Hulason apor ahut ahokpet itum real life along abang ke ebang ihin damrang, ihin damrang, iphun ihi tevar, ihi tevar vedet tahai. This is just a cinematic stunt. Alam arjan ingkung isi konat si kangton tekang ma, hulu dak pensi pangcheng phitlo ingkung hini. Eson fun fact nangthan tha ma. Part 1 lapen part 2 ta part 1 ke shooting ahut si shooting rappet lo. But ephongvet isi nangkuyong si pinchongdet pulo tangte ephongvet si longchotpo. Tangka. Non la part 1 kelang atum anta part 2 nangchelangdun nangkokpo to complete the story. Part 2 along kopilo kedo. Aphrang part 1 along pen chinghonver atum ke dak part 2 along ta chinghon theklo. Lapen part 1 along akeplang kari abang ta non ke kanghon pi theklo. Pini ke nangkorpi han an nangsik pidun amat vanglong dap chetlo. Do-an ason penta aning chepangsam-ilo. So we have to be happy with what we have. Long apo, nephan nangdiya detnon. Kedamtang anta nangphan ning nangpaduklo. Pilo long apai, ne nangphan asap ta ning ke-oi ason ave ke. Kachehangdun ke part 1 along penta malong apei malong apo, sitame kachinghon abang ke bang apar. Non la alam arjan along abang ke a-osomar amen che-ensi apei puji, apo puji. Sitame ahokpet le penan sopo dote apai kali, apo kali, nangsobo chelana puji bon. But lason keklem dei maduta. Episo aphan ke kaita inghon over nangji. Athe mistri lapen arloso latum aphan ke kaita chingki chethan me-et nangji. Kalite ehem nangkaparup ke malomso tame. Lasi arloso kachiridun ta arloso lo pu aling ke arloso kali. Athe bang sarsar aphan lamthe alam ta do, mesen te hem aripi, hinadak te he-ipi pu alam ta do. Itum gari kevek along kaprek si pakek thaklo di. Itum bangso alam arjan along theklong kachongdatlok arni arni arnivang ta. Sitame address abang ke kaita kimi akeme lo. La malong apo abang ta malong apei aphansi apei re kimi nangpipe chot le amethang ke kaita kimi akeme loklo. Labangso angreng along theklong arnivang kachongdat arje apindeng doma. Lapuson akeduk pute neta ar-e duk jo. Pocket along iPhone, Puma trouser, Titan watch, Arigato skin belt, Roadster shirt, sitame kali he, Pepnor shirt. I know that. Non labangso ingkung hini mate kanghon arun me alam arjan so kepejut angdeng along abangke lunjir ta do. Bangso lunjir kelun pon abangphu bangphi lake Edison lapen Sonia. Bangso alam arjan so along amat cheparjan dunphitlo. Pini apharman sitame la-anvetlo. Lasi damra nangji abang samdam iknon Bhupen Teron a YouTube channel. Thank you.